उत्तर प्रदेशनि राजधानी लखनऊ tei kaisa haino hai kha khamjaknai video viral wngwi phaiphiuka social media o. CCTV footages video o nugui mankha je khorok bwrwi bakpar faltu chwlarok khoroksa nursing student porwi tongnai no romphere somphere khlai tongmani. Kirimani bagwi tei sakni mangno banchirinani bagwi man-somman no banchirinani bagwi cholijak rikshaw ni hoite baklaika o bwrwi. CCTV footage viral wngmani yagulo police rok logi no o footages rok no nai akoi o khorok bwrwi chwla bakpar faltu rok no romwi naharkha police ni hirasao. Jankari tei saimankha teibo chai tongmani yagulo jagani no kursudur kanani nursing college o nursing poriwi tongo o bwrwi. Tei sombar ni sariko kheno bo bini jaitugusti bini mamani nogo beraina thangmani. Jagano hoite teri pulia o thangnani bagwi kaisa rikshaw romkha o victim bwrwi sawi khwnarika je jephru bo rikshaw o achukha o driver logi no o bwrwini ganao phaiwi achukphaika driver tei o driver ni dol khe o riksha chalukha. Jorao o bwrwi bini mama songno no call khlaiwi phai tongo hinui sahorwi tongmani aboni bagwi bo omo hai tongmung rok no khel khlaiya eba kheba kuno saimanya omo hai khe driver paltoklai tonglaimani bini ganao achukphainani bagwi. Bwrwi je jagao bini mama songnogo thanani tongmani teri pulia o destination o sogoika phiaba sogoimani jorao phano jagao bwthakdi hinui saka o bwrwi haifano o rikshaw driver rok bwthaknani nailiya tei bo se laireoui twlangna naio o bwrwi no. Jorao kheno borok kebo kwrwi horni jora naiwi sarik sanja sep manmani bagwi kebo kwrwi nugui o bwrwi no romphere somphere khlailai charjon chwla bakpar faltu mililaiwi. Jephru bo sakno defense khlainani naikha tei mana khlainani naikha afuru kheno borok khorok bwrwi wngma bai yakung yak romwi tei bini bukhuk rok muthubwi bono mana khlaika hinui sakha. Tei kirimani bagwi haitwtwi no bini jaan samman rok no uansugui bo cholijak rikshaw speed ni baklaiwi tongrwkha. Je sapano wngsitung ani samman no le ang kwman rinani rwgwla khinui. O cholijak speed rikshaw ni hoite baklaimani bagwi o bwrwini sago belai kheno dukhu mankha bokhorok phatika yak rok dukhu mankha tei yakung rogo bo phatiwi thwi rok phaikha. O gotnarokni mangpili videos rok jagao tongnai kaisa CCTV camera o capture wngkha tei o camera ni bagwi no saimankha je bono o chwlarok romphere somphere khlaimani bagwi. O CCTV footage jodi no kwrwi hingka hinkhe tabuk jora saimangla khamu bo amsuk je harassment khlaijagwi tongo hinui. Tei jagani no khoroksa tuition pori lai tongnai chwla nugui bono haikhe klaijak lengjak nugui bono khojaui akoi hospital o pathokka tei bono help khlaikha. Aboni yagulo kheno police kormachari joto phai manjak phaikha bini ghatnasthal o hospital bono joto kok swngmani yagulo teri pulia ni hoite je jagao bo thangnani phainani o lamani joto CCTV footage rok check khlaikha. Aboni yagulo kheno jagao nukha je jagao bo baklaiwi tongrokmani. Tei o footages rok no twiwi no o charjon chwla bakpar rok no romwi naharkha police rok ni hirasao. Police rok romwi namani yagulo borok no swngmung swngwi saimankha je o chwla bakpar rok jagani no gana gini local ni borok rok tei borok jagao auto rickshaw chalogwi haikhe no buino romphere somphere kok rok bakpar rok sao bwrwi ganatwi laikha hinkhe. Hai hinui tabukhe borok jail o phiaba saimonsukya jail o tongphano borok buphuru yogwi haino hai samung khlaino. Abogui no rok
Omohai borok rok bakpar faltu rokni bagui norok tamo sajanai. Joto kisa comment khlai salai di.